8 septembre 2022, la reine du Royaume-Uni, Elisabeth II, décède donc après 70 ans de règne, soit quasi l'âge du rock. Assez pour que, contrainte, amusée ou parfois agacée, elle en côtoie les artistes, les inspire, en distingue certains ou s'en fasse détester, conséquence du symbole des institutions représentées et de sa longévité, florilège. De Jeff Beck, en passant par Jimmy Page, Annie Lennox, les Space Girls, Ed Sheeran, Sting, Kate Bush, Madonna ou Eric Clapton, à qui elle demande depuis combien de temps il joue de la guitare. Nombreux sont celles et ceux qui ont rencontré la reine. Non, ne rêvez pas, cette photo-ci est un fake avec un sosie. Plusieurs chanteurs britanniques ont même été anoblis, Elton John, racontant danser avec elle sur Rock Around the Clock de Bill Haley, Cliff Richard, Rod Stewart, Ringo Starr, même s'il était trop défoncé pour se souvenir de leur première rencontre. Paul McCartney, le premier d'entre eux, dont Elisabeth II avait pourtant écourté un concert privé dans les années 90 pour regarder un épisode de Twin Peaks, oui. Ou encore Mick Jagger, même si la reine se déclare souffrante le jour de la cérémonie et que la légende raconte qu'elle n'aurait surtout pas pardonné son déhanché et étroite proximité avec sa sœur Margaret. Mais notons aussi chez les anoblis Van Morrison est le leader des Kings, même si ce fut par le prince Charles, Richard Branson, même si c'est lui qui a publié le God Save the Queen des Sex Pistols, la reine lui aurait pardonné, le producteur George Martin et l'acteur Christopher Lee, oui, Christopher Lee, la couronne, a distingué un chanteur heavy. Alors, Queen is Rock, stoppons là le cliché, ce n'était pas la souveraine qui choisissait les récompensés, mais bien le bureau des honneurs du Royaume-Uni en fonction des candidatures proposées. Quant à Bono, le leader de U2, il devient seulement chevalier de l'ordre de l'Empire britannique en 2009, ne pouvant revendiquer le titre de Sir en tant que citoyen de la République d'Irlande, retiré du Commonwealth en 1949, c'est ballot. Et si la liste des artistes refusant les honneurs n'est publiée qu'à la mort de ceux-ci, peu ont officiellement rejeté l'anoblissement à l'instar d'un David Bowie déclarant « C'est pas pour ça que j'ai passé ma vie à travailler ». Certains ont même pris les devants avant toute proposition comme Keith Richards, encore amer du harcèlement de l'establishment dans les 60s, et peut-être désireux de marquer une différence avec Sir Jagger, le chanteur du groupe de post-punk Sleaford Mods, ou encore Robert Smith des Cure, qui n'a jamais caché son aversion, arguant « Au nom de quoi des gens qui n'ont rien fait de leur vie s'autorisent-ils à dispenser des décorations ?» John Lennon, lui, a renvoyé sa médaille de membre de l'Empire britannique, le groupe avait été le premier à la recevoir, pour protester contre les agissements de la Grande-Bretagne au Nigeria et soutien à la guerre du Vietnam, voire aussi le fait que son dernier single Call Turkey n'ait pas eu le succès escompté. Oui, la cible est pratique. Un geste imité par George Harrison, 30 ans plus tard, sans doute aussi par dépit d'une décoration moins prestigieuse que celle de Sir McCartney. Tout l'inverse d'un Michael Jackson qui a multiplié les lettres, cadeaux et appels, parfois même jusqu'à 20 par jour, la reine ayant distingué certains chanteurs américains comme Tom Jones. Alors, est-ce en raison de sa chanson Dirty Diana, même si celle-ci semble plus évoquer Diana Ross, les demandes répétées sont en tout cas restées vaines. Icône de la pop traversant les époques, la figure d'Elisabeth II a beaucoup inspiré. A commencer par le pianiste de jazz Duke Ellington, qui se produit en 1958 au festival Leeds sur une commande de la reine. Présenté à l'issue de ce concert, le Duke compose alors ce Queen's Suite en 6 mouvements, gravé en 2 exemplaires, dont un en or envoyé à la famille royale, et avec des droits rachetés par le compositeur pour ne pas être dévoilés avant la mort de celui-ci. Bien sûr, le détournement du nom de l'hymne national britannique le plus célèbre reste celui des Sex Pistols, lancé 10 jours avant le jubilé des 25 ans de règne de la reine et interprété devant le Parlement le jour même. Un single qui compare la monarchie à un régime fasciste sans avenir, le célèbre quiproquo No Future, que les punks croiront adressé à la société. Rappelons d'ailleurs qu'avant de devenir l'hymne national britannique, la chanson était destinée au rétablissement de Louis XIV, oui, notre roi, opéré alors d'une fistule anale, ça ne s'invente pas.
Mais revenons aux attaques. La vague la plus virulente sera dans les années 90, marquée par le feuilleton Lady Di, citant même une royale mer rouge dans Rip It, des Manic Street Preachers. Elizabeth My Dear des Stones Roses détourne quant à elle un air écossais de la Renaissance pour appeler la reine à abdiquer, voire à un régicide. Nothing Great About Brighton de Slow Tie exige qu'elle le respecte avant qu'il n'en fasse de même. Elizabeth II est enfin traitée de parasite avaricieux dans Flag Day des House Martins ou de quasi-dictatrice ricanante dans Big Little A de Crass, même si l'impact est moindre que celui hérétique de Sex Pistols censuré à la BBC. Bref, du déjà vu. Parfois, ce fut même chanté avec un peu plus de distance, comme dans Storm the Palace de Cantatonia, qui imagine un palais transformé en bar et des anciens couronnés travaillant chez Spar. Ou comme en Jamaïque, également sujet de la couronne via Hugh Roy, qui fantasme fumer de l'herbe avec la reine dans Shy Lies in the Palace. Voire Hickam House, qui, dans Queen Elizabeth, se moque de ses grands airs. Oui, c'est finalement peu sur 70 ans de règne, car la plupart seront tout de même complaisants à l'image des Beatles, qui, après l'avoir cité dans Penny Lane, Furry Blues ou Mean Mr. Mustard, enregistrent Her Majesty, soit 25 secondes à la toute fin de la phase B de l'album Abbey Road, la dernière chanson du dernier album, enregistrée du groupe qui, dans un ultime acte considéré comme la première chanson cachée de l'histoire, est donc un portrait de la souveraine, décrite comme ayant peu de conversation mais restant attirante. Idem pour The Smiths, assurant finalement que leur titre The Queen is Dead n'est pas une référence directe, même si l'on évoque Charles portant les habits de sa mère. Autre tendresse, avec Roll No Raisin de Billy Bragg, qui chante une souveraine solitaire, pleurant en regardant par la fenêtre tout en écoutant des disques de Shirley Bassey. Une autre anoblie. Quand ce n'est pas l'intérêt de l'unité incarnée, vantée chez Leon Russellson, Young Tyler, qui la trouve divine, ou les hommages de Brian May, Madness ou Robbie Williams pendant les différents jubilés. En France, on préfère s'en amuser comme Boris Vian, imaginant remplacer le prince consort avec un « Dans mon lit » enregistré par Higelin. Un crime de lèse-majesté, perpétué de génération en génération pour une nation ayant tué son roi et se moquant donc des étiquettes. De El Padre de Roth en passant par un Catherine tout en obscénité dans la chanson La Reine d'Angleterre. Je suis la reine d'Angleterre et je vous chie à la reine. Tout l'inverse de l'extrême politesse soulignée par Pierre Perret ou du banal thé échangé avec un Jagger sur sa tombe chanté par Julien Clerc dans Le Crooner de l'an 2000. En commun, un monde que notre esprit latin et indiscipliné ne comprend pas ou pour qui il reste fasciné. La plupart des protest songs évoquant la reine visaient davantage un système et des traditions que sa personne, restée énigmatique malgré sa surexposition médiatique. De quoi laisser place aux fantasmes et représentations. Attaquer la couronne, c'était surtout s'en prendre à un pouvoir ayant l'avantage de ne pas répondre autant que d'être un marqueur de gauche, jusqu'à ce que la colère populaire trouve comme autre cible l'Europe. Car Elizabeth II n'a jamais répudié officiellement le rock. On le savait, fan de comédie musicale, d'hymnes traditionnels, ballades écossaises, voire des Beach Boys et paraît-il de Dancing Queen d'ABBA. Oui. Barack Obama lui avait d'ailleurs offert 2 iPods lors d'une visite en 2009. Ayant connu l'explosion des étiquettes rock, elle avait surtout compris l'importance que relevait cette cohabitation pour ces jeunes sujets, passeport de la renommée du royaume, malgré sa dimension contestatrice et pernicieuse. Car on a beau être rebelle et insolent, face à la reine, beaucoup ont perdu leurs moyens, principes et repères. Même enfouis, sa présence savait réveiller l'orgueil britannique, qu'importe son rejet envers la monarchie et l'indécence de ses fastes. La preuve, du chanteur des Sex Pistols qui s'est fendu d'un message de condoléances, jusqu'à Ozzy Osbourne disant pleurer une Angleterre sans cette reine, Elizabeth II incarnait plus que le pouvoir. En 87, Laurent Voulzy chantait d'ailleurs dans Liebe. Comme y a une reine en Angleterre, rien ne sert à rien dans l'univers. Aux confins de la métaphysique, sa figure tutoyait ainsi à la Michel Drucker une certaine idée de la permanence, d'un fil rouge et lien parmi les contrastes de la population. Ne laissant alors en suspens que cette question, qu'y a-t-il après ?